Уе зӕртӕ хорз! Абоны студийы уазӕг у Алайнаг гимназы сӕргълӕууӕг Цӕразонты Мадинӕ. Мадинӕ, ӕгас нӕм цу! Дзӕбӕх у. Мадинӕ, куыд равзӕрд Алайнаг гимназ саразыны хъуыды? Алайнаг гимназы райрӕзт, ӕвӕццӕгӕн ма уыдис ӕхсӕнады домӕн дӕр, фӕлӕ ӕхсӕнадӕн комкоммӕ адӕймаг куы нӕ уа, кӕуыл рынцой кӕна, уыцы хъуыдымӕ кӕй руаджы райхӕла, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыдыйӕ баззаид. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ацы полилингвалон моделыл чи бакуыста, ЮНЕСКО-йы кафедрӕ, стӕй кӕй хъӕппӕрисӕй райрӕзти хъуыды, хъуыддаджы къахыл кӕй руаджы рлӕууыди, уый кой. Битарты Вячеславы кой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уой хъӕппӕрисӕй хабӕрттӕн гыццыл бынатӕй фезмӕлыны фадат куы нӕ фӕзындаид, уӕд, чи зоны, мӕ абон дӕр ӕрма уыдаид дзурыны къӕпхӕныл. Фӕлӕ йӕ абон фӕстӕмӕ кӕсгӕйӕ хатӕм, бирӕ тых, хъару, фӕрӕзтӕ кӕй уыдысты ӕвӕрд Фосы хъуыддаджы райрӕзтӕн ӕмӕ йын ӕнӕ бузныг, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абон Алайнаг гимназы ныййарджытӕй иу дӕр нӕу. Мадинӕ, Алайнаг гимназ республикӕйы иннӕ ахуыргӕнӕн дӕттӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Раст зӕгъгӕйӕ, Алайнаг гимназы кой куы кӕнӕм, ахуырадон процессы кой куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыццаджыдӕр уый зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Алайнаг гимназ кусы полилингвалон модель кӕй хонынц, уыцы модельмӕ гӕсгӕ. Ацы ахуыры хуыз ис дыууӕ фӕлтӕры. Ис уырыссаг ӕвзагӕй фӕлмӕн ирон ӕвзагмӕ хизгӕйӕ, стӕй ис ирон ӕвзагӕй чи райдайы, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, хъӕуккаг сывӕллӕттӕ уӕддӕр фылдӕр ӕвзаджырдӕм здӕхтдӕр сты. Мӕ ахӕм сывӕллӕттӕн райдиан ахуырады къӕпхӕн арӕзт у комкоммӕ ирон ӕвзагыл сӕ фылдӕр предметты хай лӕвӕрд цӕуы ирон ӕвзагыл. Математикӕ, алфамбылай дуне, физкультурӕ, нывкӕнынад, уыцы предметтӕ иууылдӕр ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл. Комкоммӕ ма фӕсарӕйнаг ӕвзаг, англисаг ӕвзаг дӕр амонынц ирон ӕвзагӕй. Англисаг ӕвзагмӕ уырыссаг ӕвзаг та дзы у ӕххуысгӕнӕн фӕрӕз. Алайнаг гимназ рухс федта куыд национ проект. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнтыстджын рауад? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ комкоммӕ фӕстиуджытыл дзурын ӕрмӕраджы у, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй хорз ӕмбарын, ӕхсӕнадӕн цалынмӕ Алайнаг гимназ фыццаг фӕлтӕр рауадза скъолайӕ, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырд хатдзӕгтыл дзурӕн нӕма ис. Фӕлӕ ӕртӕккӕ цыппар азы бакуыста, ома райдиан скъолайы къӕпхӕн кӕрӕй-кӕронмӕ каст фестӕм мӕ райдиан скъолайы фӕстиуджытӕм ӕркӕсгӕйӕ мӕ бон зӕгъын у, мӕ Алайнаг гимназы проект у ӕнтыстджын. Ӕрмӕст фӕстӕмӕ кӕсгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ скӕнын хъӕуы хатдзӕгтӕ, чи зоны, кӕмдӕр раст къахдзӕф нӕ акодтам, кӕцыдӕр куыстӕн ӕмӕ фӕзилӕнӕн фӕхуыздӕргӕнӕн ис. Мӕ ходон хатгӕйӕ дарддӕр аразын хъӕуы куыст, ӕмӕ йыл хъӕуы кусын. Уый йеддӕмӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕрӕзтӕ ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ комкоммӕ методикон фӕрӕзтӕй ӕххӕст куы уа кӕрӕй-кӕронмӕ, уӕд ын ӕнӕнтыстджын уӕвӕн нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Ер комкоммӕ, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр та бафӕрсгӕ у ныййарджыты, уыдоны цӕстӕнгас. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, уыдонӕн дӕр сӕ цӕстӕнгас кӕй нӕ хицӕн кӕны мӕ цӕстӕнгасӕй, уый. Цавӕр программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ? Гыццыл уӕлдӕрӕй ской кодтон полилингвалон программӕ. Райдиан скъола арӕзт у уыцы программӕйыл, фӕлӕ фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ паддзахадон стандарт иннӕ скъолатӕн цы домы, уыцы программӕмӕ гӕсгӕ кусы Алайнаг гимназ дӕр. Раст зӕгъгӕйӕ, стандарты домӕнтӕ райдиан скъолайы дӕр мах нӕ халӕм, фӕлӕ астӕуккаг скъолайы ӕртӕ предметы баззайдзӕн ирон ӕвзагыл: музыкӕ, физкультурӕ ӕмӕ ма, зӕгъӕм, нӕ бӕстӕзонынады модультӕ. Фӕлӕ иннӕ домӕнтӕ стандартмӕ гӕсгӕ мах дӕр хъуамӕ куыд ахуырадон уагдон ӕххӕст кӕнӕм ӕнӕмӕнг. Азӕй-азмӕ рӕзы гимназ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыцы сывӕллӕтты нымӕц. Се ппӕтыл ӕххӕссут? Раст зӕгъгӕйӕ не ххӕссӕм. Раст зӕгъгӕйӕ не ххӕссӕм, уымӕн ӕмӕ хертӕккӕ нӕ фадат афтӕ у, ӕмӕ комкоммӕ Алайнаг гимназӕн йӕхицӕн уагдон дӕр нӕй. Зонут ӕй иууылдӕр, ӕхсӕнад дӕр ӕй зоны, ӕмӕ горӕтаг фыццӕгӕм скъолайы уагдоны кӕй ӕрбӕстон кодта Алайнаг гимназ, уый. Фӕлӕ ныртӕккӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ йӕ фӕнд махмӕ рбацӕуын чи ской кодта, уыдоны нымӕц бирӕ фылдӕр у, махӕн нӕ бон райсын кӕй у, уыимӕ абаргӕйӕ. Раст зӕгъгӕйӕ мӕнмӕ уый хорз хабар кӕсы, уымӕн мӕ фыццаг аз куы рымысын, уӕд бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, ӕхсӕнад куыд дызӕрдыг кодта, уый хъӕуы, нӕ хъӕуы, бӕздзӕн, нӕ бӕздзӕн. Радтон сывӕллоны, ма радтон, хъуыды кодтой ныййарджытӕ дӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ лӕмбынӕгдӕр чи зоны Алайнаг гимназы куыст, уый йӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скӕндзӕн, мӕ абоны бон кусӕг адӕймагӕн, кусӕг ныййарӕгӕн ахӕм скъола йӕ къух дзӕвгар кӕй фӕрог кӕны, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уый иу хабар. Ахсджиагдӕр хабар та уый у, ӕмӕ райсомӕй изӕрмӕ сывӕллӕттӕ сты нӕ къухы ӕмӕ ӕвзаджы хуылфы кӕй сты, уый. Ома ахуырадон процесс дӕр ирон ӕвзагыл, уӕдӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад фӕссихор кӕй ӕххӕст кӕнӕм, уый дӕр фылдӕр ирон ӕвзагыл конд цӕуы. Стӕй дзы ис, сывӕллон йӕхи кӕм ссара, ахӕм бынӕттӕ дуне. Шахмӕттӕй райдай ӕмӕ футболӕй ӕмӕ суанг ма райдиан кълӕсты информатикӕ 4 азы ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл. Цавӕр бӕрӕггӕнӕнтимӕ бахиздзыстут ног ахуыры азмӕ? Бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕд комкоммӕ сывӕллӕтты бӕрӕггӕнӕнтыл дзурӕм, уӕд мӕн фӕндид иу дӕнцӕг ӕрхӕссын. Чи зоны мӕ ӕддӕмӕ уыйбӕрц нӕ зыны, фӕлӕ мӕнӕн уыйбӕрц мӕ зӕрдӕ тавы. Ацы аз нӕ цыппӕрӕм кълӕстӕй лӕппутӕ чидӕртӕ бафӕлвӕрстой сӕхи ӕмӕ радтой фӕлварӕнтӕ Суворовский училищемӕ нӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм ӕхсызгон нын уыди, мӕ сӕ фӕлварӕнтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй радтой, ома ӕхсӕнадӕн уый у дзуринаг дӕнцӕг, уымӕн ӕмӕ математикӕ фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ иронау чи фӕцахуыр кодта, уый иннӕ сывӕллӕттӕй дӕлдӕр иу хъуыддаджы дӕр не рлӕууыди. Ӕмӕ хертӕккӕ мах хъуамӕ ууыл дзурӕм, ӕмӕ ӕвзаг ахуыры процесс къуылымпы кӕй нӕ кӕны, уый. Куыд фӕзӕгъынц, ахуыр кӕнын кӕй фӕнда, уый сахуыр кӕндзӕни. Фӕлӕ ӕвзаг ӕвзагыл дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы. Уый руаджы ӕвзаг хъӕддыхдӕр кӕны, нуарджындӕр, парахатдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз дзы ӕвзӕрӕй ницы уынын. Цал сывӕллоны уӕм ахуыр кӕндзӕн ацы аз? Ацы аз мах фӕхӕццӕ кӕнӕм 300-мӕ. Комкоммӕ бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд та 290 сывӕллоны ӕрбакъахдзӕф кӕндзӕни ацы аз скъолайы къӕсӕрӕй. Алы аз дӕр мах ӕппынкъаддӕр байгом кӕнӕм дыууӕ ног фыццӕгӕм къласы. Ацы аз дӕр нӕм гыццыл сабитӕ ӕрбакъахдзӕф кодта дыууӕ ног фыццӕгӕм къласы. Ер фароны мӕн дӕр аз, уый ӕндӕр аз та фӕйнӕ ӕртӕ къласы байгом кодтам. Ома фадат куыд амыдта, стӕй цӕуджытӕ цас уыди, уыдоныл цас ӕххӕссыдыстӕм, уыйбӕрц бакуыстам. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕй кӕнынц кълӕстӕ, уый Мӕдинӕмӕ кӕй фӕнды, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фылдӕр ӕнӕмӕнг кӕнынц, ног кълӕстӕ цӕуынц мидӕмӕ ног сывӕллӕттӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, дыууӕ къласӕй фылдӕр райсӕм афӕдз, уымӕн нын фадат нӕма ис. Уымӕн ӕмӕ алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕлвырд бынат, алы къласӕн дӕр хъӕуы уавӕртӕ, ӕмӕ гъер ирон ӕмбисонд афтӕ уыди, дӕ хыссӕн цӕйбӕрц у, дӕ къӕхтӕй бӕрц адаргъ кӕн. Цавӕр ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут ацы ахуыры аз? Ацы ахуыры аз ногдзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн ма паддзахадӕй мах дӕр нӕ хицӕн кӕнӕм. Ацы аз ахуырады ис стыр ногдзинӕдтӕ стандарты. Фыццӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм кълӕстӕн сӕ программӕйы конд гыццыл ивд ӕрцӕудзӕнис. Ӕртӕккӕ ӕхсӕнады бирӕ дзырддаг ӕмӕ сси, зӕгъӕм, ирон ӕвзӕгты сахат. Ома афтӕ уайы, ӕмӕ комкоммӕ мадӕлон ӕвзаджы сахӕттӕ кӕмдӕрты цыма цыбыргонд цӕуынц, фӕлӕ раззагӕй республикӕйы уыцы сахӕттӕ ӕртӕ сахаты куыд сты, афтӕ ацы аз дӕр баззадысты. Махӕн нӕ гӕнӕнтӕ сты гыццыл парахатдӕр. Уымӕн ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады руаджы махӕн ис нӕ ирон ӕвзаджы уроктыл, зӕгъӕм, уӕлӕмхасӕн ахуырад бафтауын. Ӕмӕ мах нӕ программӕ иу ран дӕр не рцыбыр кодтам, кусӕм ӕмӕ дарддӕр кӕндзыстӕм нӕ куыст. Мадинӕ уӕ скъолайы ахуыр кӕнынц алы нациты минӕвӕрттӕ. Уый тыххӕй мӕ бӕлвырддӕр базонын фӕнды. Раст зӕгъгӕйӕ, цӕстыл куы ахӕссӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕгъӕн ис национ, зӕгъӕм, афӕлгӕст афӕлгӕстӕн хатдзӕгтӕ куы кӕнӕм, уӕд уӕддӕр сӕ фылдӕр ӕмбис сты комкоммӕ ирон туг ӕмӕ ирон мыггаг чи хӕссы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ нӕм ис цалдӕр сывӕллоны иннӕ адӕмыхаттӕй дӕр, зӕгъӕм, фӕлӕ уӕддӕр ирон хӕрӕфырт чи у, ахӕмтӕ. Йе комкоммӕ дын афтӕ зӕгъон, мӕ ӕндӕр рӕттӕй нӕм кӕцӕйдӕр ӕрцыдысты. Нӕ, ахӕм дӕнцӕг нӕм нӕма ис, фӕлӕ ам нӕхи республикӕйы мидӕг уӕддӕр адӕмыхӕттӕ тынг ӕнгом цӕрынц. Мӕ, зӕгъӕм, бинонты хсӕн чи схӕццӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, бинонтӕ алы адӕмыхаттӕй хъӕздыг кӕм сты, ахӕм дӕнцӕгтӕ, ахӕм бинонтӕ дӕр нӕм ис дзӕвгар. Цал скъоладзауӕн ис фадат гимназы ӕхсӕвы баззайын, стӕй сын цавӕр уавӕртӕ ис? Гимназ йӕ скондмӕ гӕсгӕ у интернат. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ стӕй йӕ хъуыды дӕр йӕ райдианӕй афтӕ уыдис. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ республикӕйы дӕрддзӕф районты чи цӕры, уыдонӕн дӕр ис фадат ӕрбацӕуын ахуыр кӕнынмӕ Алайнаг гимназмӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, фӕндаггаджы хардз кӕнӕ, зӕгъӕм, рӕстӕг, уавӕртӕ нӕй сывӕллоны дыууӕрдӕм ралас-балас кӕной, ахӕм сывӕллӕттӕн ис фадат баззайын ахуыры процессы рӕстӕг гимназы. Ӕдӕппӕтӕй 20 сывӕллонӕн ын уавӕртӕ ис ӕхсӕвыдтӕ скъолайы кӕй ныууадзӕн ис, ахӕмтӕн. Фӕлӕ гъер ӕрвылбон кӕд комкоммӕ дзурӕм, уӕд нын абон сты дӕсӕй. Стӕй алы районтӕй республикӕйы, ӕрмӕстдӕр нӕм Мӕздӕджы районӕй нӕй иунӕг дӕр иу сывӕллон дӕр, иннӕ районтӕй фӕйнӕ-фӕйнӕ алы районӕй дӕр ис. Стӕй сын уавӕртӕ дӕр хорз уавӕртӕ и. Цыдӕриддӕр сывӕллоны хъӕуы йӕ хӕринаджы хабарӕй райдай ӕхсӕвхуыссӕны ӕмӕ хинайыны ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, уыдон иууылдӕр сты бӕлвырд конд. Бауырныдта, бирӕ хатт ма се мкъласонтӕн дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, цом мидӕмӕ нӕм цӕуыс, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ сӕхимӕ уатмӕ дӕр фӕхонынц. О. Ахуырдзаутӕ хъарм хӕринагӕй ӕххӕст сты? Ахуырдзаутӕн хъарм хӕринаг нӕ, фӕлӕ ма цалдӕр хатты хъарм хӕринаг дӕттӕм, уымӕн ӕмӕ санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ райсомы изӕрмӕ скъоладзау куы уа скъолайы, уӕд уымӕн ӕппынкъаддӕр хӕринаг дӕттын хъӕуы цалдӕр хатты ӕхсӕвыдты куы лӕууа, уӕд та фондз хатты хъуамӕ бахӕрын кӕнӕм мах сывӕллӕттӕн. Стӕй гъер махмӕ хӕринаджы хабар афтӕ арӕзт у, мӕ йӕ ӕрбаласынӕй, йӕ ӕрцӕттӕ кӕнынмӕ мӕ йӕ фынгыл ӕрывӕрыны онг иууылдӕр сты мах бӕрны. Уымӕ гӕсгӕ цалдӕр азы лӕмбынӕг бакуыстам ӕмӕ абон мӕ бон хъӕддыхӕй зӕгъын у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ ма нӕ хӕринаджы кой хӕдзары дӕр кӕй кӕнынц, уый. Стӕй иугӕр ирондзинадыл дзурӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ махӕн нӕ хӕринаджы хабар дӕр уымӕй цух хъуамӕ ма уа, мӕнӕ меню чи у, уый дӕр ахӕм хӕринаджы хуызтӕй ӕххӕстгонд мӕ цалцӕггонд у. Иу цалдӕр дын дзы ранымайдзынӕн, зӕгъӕм, райсомӕй фӕткъуы дӕр раттӕм, пецы фых фӕткъуы, уӕдӕ пецы фых нас, уӕдӕ картофджын. Картофджыны бон куы вӕййы, уӕд ӕй сывӕллӕттӕ бӕлвырд хорз зонынц ӕмӕ сӕхи рагацау кӕнын дӕр нӕ фӕуадзынц. Ӕмбарыс, ӕз дӕр картофджын бирӕ уарзын, разӕгъгӕ. Уӕдӕ хир зӕгъӕм хуыппаг хӕринаджы хсӕн та ӕппӕты кадджындӕр сывӕллӕттӕн у хъӕдур ӕвӕрд. Гъер ӕз цалдӕр азы цы уынын ӕмӕ сывӕллӕтты цӕстӕнгас цин цӕуыл кӕны, уыдон дын ранымадтон. Мадинӕ, скъоладзаутӕн ис фадат секцитӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕм цӕуын? Уӕлӕмхасӕн ахуырад Алайнаг гимназы у тынг парахат. Раст зӕгъгӕйӕ, Афтӕ мӕнӕ истӕмӕ бабӕллыдтӕ, уый дӕр ма мӕ хъӕуид. Вӕййы, фӕлӕ хертӕккӕ зарынӕй аивадон дӕсныйадӕй райдай ӕмӕ спортивон дӕсныйадӕй фӕуы ӕппынкъаддӕр фӕйнӕхуызы скъолайы бӕлвырд конд ис. Герцӕмӕ бон ранымайын дӕр у шахмӕттӕ дӕр, робототехникӕ, информатикӕ, уӕдӕ кафджытӕ Кафджытӕ фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ мӕнӕ куыд ӕнӕмӕнг предмет куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмбарӕм ӕй, чи зоны ма сӕ кафджытӕ се гасӕй нӕ рауайдзӕни, фӕлӕ ӕппынкъаддӕр къахайсын, къухайсын сӕ бон, сӕ культурӕ хатгӕйӕ куыд уа, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр уӕлдай миниуӕг нӕ уыдзӕни сывӕллонӕн. Уымӕй уӕлдай театралон студи. Театралон студи йӕ фыццаг азӕй фӕстӕмӕ кусы скъолайы бындурыл ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у, абон уӕндон къахдзӕфтӕ кӕй акодтой уыцы дӕсныйады, стӕй ма комкоммӕ республикӕйы цы театралон фестивальтӕ вӕййынц, уыдоны дӕр хуымӕтӕг архайӕг нӕ, фӕлӕ уӕлахиздзаутӕй кӕй ссыдысты фӕстӕмӕ скъоламӕ, уый дӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕнцӕгӕн хӕссинаг ӕмӕ фӕзминаг. Ир уымӕй уӕлдай нывкӕнынад, музыкӕ, уӕдӕ нӕ хор ис, йӕхи кӕм ссара сывӕллон, ахӕм къордтӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады бирӕ. Гимназ ахуырдзаутӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг куыд ӕрвитынц? Ӕмӕ сын уӕгъд рӕстӕг уӕвгӕ дӕр нӕ вӕййы. Ахуыры процесс афтӕ арӕзт у, ӕмӕ изӕры хӕрзфӕлладӕй сӕхимӕ ацӕуынц, фӕлӕ науи ӕнахуырады процессӕй уарзынц уыдон дӕр горӕты дӕр атезгъо кӕнын, уӕдӕ экскурситӕ, музейтӕм, стӕй раст зӕгъгӕйӕ, ахуыргӕнджыты фӕлтӕрӕн сӕ кар хатгӕйӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон сты, сӕ фылдӕр хай ӕрыгон сты ӕмӕ зивӕг дӕр нӕ кӕны, стӕй сӕ сӕхи зӕрдӕ дӕр агуры, уый дӕр ма фенӕм, уырдӕм дӕр ма сӕ акӕнӕм, уӕдӕ мӕнӕ горӕты цыдӕриддӕр, зӕгъӕм, нывгӕнджыты равдыстытӕ вӕййы, суанг ма уыдоны дӕр бабӕрӕг кӕнынц. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нӕ ӕрыгон нывгӕнджыты къорд разамонӕг чи у, Сабанты Ирбег, уый хъӕппӕрисӕй, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг цы зӕрдиаг куыст кӕны, ӕвӕццӕгӕн, йӕ алыварс сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ, уӕдӕ гъер театр дӕр афтӕ. Республикӕйы театртӕй мах, мӕнмӕ гӕсгӕ, раст зӕгъгӕйӕ, ирон театр, ӕвӕццӕгӕн, арӕхдӕр, стӕй махмӕ дӕр уазӕгуат арӕхдӕр вӕййы, фӕлӕ сывӕллӕттӕ уарзынц, уарзынц. Гимназмӕ ахуырдзауты цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзарут? Раст зӕгъгӕйӕ, уый ӕвзӕрсты схонӕн дӕр нӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ, фӕлӕ бахизыны агъоммӕ хъуамӕ ныййарӕг ӕмбара, кӕд махӕн нӕ программӕ ирон ӕвзагыл арӕзт у ӕмӕ, зӕгъӕм, сывӕллон ӕппындӕр нӕ арӕхсы, уӕдӕй цы зындзинӕдты фтауы, уый. Бирӕты уый фӕкъуылымпы кӕны, уымӕн ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ куы бацӕуой, уӕд ныхасы рӕзтыл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы бакусдзысты, фӕлӕ предметтӕн бындур куы нӕ уа ӕвзаджы хуылфы, уӕд уыдон, зӕгъӕм, математикӕйы уӕд къуылымпы кӕнынц. Ӕмӕ фӕзӕгъӕм, ӕндӕр скъолаты дӕр ис ацы полилингвалон ахуыр, фӕлӕ, зӕгъӕм, уырыссаг ӕвзагӕй иронмӕ фӕлмӕндӕр ӕмӕ хъавгӕ дӕр чи хизы, уыдонӕн уый пайдадӕр у. Ӕмӕ ӕртӕккӕ зӕгъӕн ис, ӕппынкъаддӕр сывӕллон мидӕмӕ бахизгӕйӕ хъуамӕ ӕвзаджы цыдӕр бындурыл хӕст уа, мах цӕуыл ӕрынцой кӕнӕм, ахӕм. Уый куы нӕ уа, уӕд та фӕцамонӕм, бацӕттӕгӕнӕн къорд дӕр нӕм кӕй ис, ӕмӕ нӕ фӕфӕнды скъолайы агъоммӕ афӕдз хосы сывӕллӕттимӕ ӕппындӕр чи нӕ дзуры кӕнӕ лӕмӕгъ чи дзуры ирон ӕвзагыл, уыдонимӕ бакусӕм ӕмӕ сӕ фыццаг къласмӕ бацӕттӕ кӕнӕм, бахӕстӕг кӕнӕм, мах куыд хъӕуы, афтӕ, цӕмӕй сывӕллон йӕхимӕ хъусыныл ма фӕуа, фӕлӕ йын ӕрдзӕй лӕвӕрд цы курдиӕттӕ и, уыдон мах руаджы раргом кӕна. Мадина, ды бӕллицтӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, бӕллицыл дзургӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ацы фарста адих кӕнын хъӕуы дыууӕ хайыл. Ис бӕллиц цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ ис бӕллиц афтӕ дард фидӕнмӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ бӕллиц уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ацы скъолайӕн ахӕм уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ куыд уа, стӕй ма йыл куыд бафта, зӕгъӕм, рӕвдауӕндоны комплекс. Йӕ тӕккӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ ацы программӕйы сывӕллон йӕ Гыццыл къахдзӕфтӕй йӕ скъолайы фӕуынмӕ куыд уа, ӕмӕ ход уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бӕстон фӕстиуджытӕ. Дзӕбӕх хъуыды у, Мадинӕ. Уый-иу гъер афтӕ дард акӕсгӕйӕ та мӕ фӕндид, цӕмӕй Алайнаг гимназы фӕлтӕрддзинад иннӕ ахуырадон уагдонтыл дӕр апарахат уаид, цӕмӕй мах уыцы хъуыддагмӕ чи бавнала, уымӕн пайда уӕм ӕмӕ, зӕгъӕм, мах цы рӕдыдтӕ руагътам, уыдон фӕбӕрӕг кӕной ӕмӕ сӕ сӕрты ӕнцондӕрӕй ахизой. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг, цӕмӕй ацы ахуырадон модель, программӕ уа ну, ирвӕзынгӕнӕг нӕ, уый раст ныхас нӕу, фӕлӕ ӕхсӕнадӕй куыд бамбара, куыст дзӕгъӕлы нӕ уыди. Мӕн афтӕ мӕ фӕнды фӕстӕмӕ акӕсын ӕмӕ фенын ныййарджыты цӕстӕнгас, сӕ кӕстӕртӕй разы кӕй сты ӕмӕ кӕй нӕ фӕфӕсмон кодтой, мах руаджы сӕ сывӕллоны къахыл кӕй слӕууын кодтой. Йе рнӕрыгон фӕлтӕртӕ Ирыстонӕн аккаг фӕсивӕд куыд суой, бӕргӕ уыдон кӕуылты бӕллицтӕ сты. Мӕ зӕрдӕ дын уый зӕгъы, Мадинӕ, ӕз та дын зӕгъын бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, мӕнӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй нӕ ног фембӕлдмӕ. Бузныг сымахӕн дӕр. Иу куыст кӕнӕм.